מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די זעקסטע שורה פון אויבן. האבן געלערנט ביז אהער, א מענטש קויפט אן אתרוג אויפן יאר פון שמיטה. איז דא האט מען גערעדט פון אן עם הארץ. איך גיי צו עם הארץ און איך בעט אים קוק הער, דו האסט אן אתרוג, איך וויל עס קויפן. האט מען געהאט א פראבלעם דערמיט. דער אתרוג האט אויף זיך א קדושת שביעית. ווען איך זאל אים צאלן געלט פאר דעם, באקומט מיין געלט א קדושת שביעית. און יעצט אויף איינמאל דרייט זיך די עם הארץ מיט געלט וואס איז דא א קדושה אויף דעם. האט מען געהאט א פראבלעם דערמיט, לפני עור לא תתן מכשול, וויפיל קען איך אים געבן, מזון שלש סעודות, דאס איז געווען די גאנצע שמועס וואס מען געהאט ביז אהער. וואס איך זעה על כל פנים פון דא, איז א אינטערעסאנטע זאך. איך האב דא געהאט אן אתרוג ער האט געהאט א קדושה אויף זיך, און אויף איינמאל האט די געלט א קדושה אויף זיך. וויאזוי ארבעט דאס? ווי קען זיין אויף איינמאל האט מיין געלט דא א קדושה אויף זיך? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, אין שביעית מתחללת אלא דרך מקח. די mechanics ווי אזוי אויף איינמאל מיין געלט האט יעצט א קדושה, איז נאר איין וועג קען דאס געשען, דרך מקח. אז איך מאך דא א sale, איך מאך א transaction צווישן מיך מיט יענעם, ער געבט מיך אן אתרוג, איך געב אים געלט, איז אויף איינמאל באקומט מיין געלט א קדושה. דאס איז די איינציגסטע וועג ווי דאס ארבעט. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט ניין, בין דרך מקח, בין דרך חילול, ס'דא צוויי וועגן, כ'בין מסכים דרך מקח מען פארקויפט עפעס, אויף איינמאל ווערט די געלט קדוש, ס'דא נאך א וועג אבער, חילול. חילול מיינט, איך פרוביר צו נעמען די קדושה פון חפץ א' אריבער צו חפץ ב', איך פרוביר צו transfer ן די קדושה פון דא אויף אריבער צו דא, אויף איינמאל ווערט מיין געלט אויכעט קדוש. וואס געשעט מיט די ערשטע חפץ עמער זעהן באלד. אבער ער טענה'ט, transfer ן קדושה, אריבערפירן פון איין זאך צום צווייטן, דאס ארבעט אויכעט. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט מסביר זיין, וואס איז דא די מחלוקת. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דרבי אלעזר? לאמיר פארשטיין שיטת רבי אלעזר. ער זאגט די איינציגסטע וועג וואס איך קען עס מאכן איז דרך מקח. וואס איז זיין סיבה? זאגט ער אזוי, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט, בשנת היובל הזאת, וסמוך ליה וכי תמכרו ממכר. אז מען קוקט אריין אין פרשת בהר, זעט מען ווי די תורה הייבט אן צו רעדן פון שמיטה. שפעטער גייט מען אריבער צו יובל, און ווי רש"י זאגט שוין דאס איז אלעס איין גרויסע פרשה, שמיטה יובל דאס איז איינס. שפעטער נאך שני הייבט זיך אן די פסוקים, וכי תמכרו ממכר. זאגט ער אזוי, די תורה שטעלט די צוויי זאכן צוזאמען, וויל די תורה דיר אויסלערנען, די צווייטע חפץ, ווי אזוי גייט דאס ווערן קודש, דרך מקח ולא דרך חילול. נאר טאמער ס'איז דורך א sale, נאר אין אזא סארט אופן גייט אריבער די קדושה און די אנדערע זאך כאפט זיך אן קודש אויכעט. אבער ווי אזוי? איין וועג. וועלכע וועג? וכי תמכרו ממכר, אז דו מאכסט א sale, דעמאלס קען עס אריבער גיין, אבער ולא דרך חילול. אבער סתם מחלל זיין, זאגן איך וויל transfer ן די קדושה, צו ס'ארבעט יא צו נישט, אבער איך וויל אריבערנעמען די קדושה איינס צום צווייטן, זאגט ער דעמאלס געשעט גארנישט. ורבי יוחנן, רבי יוחנן וואס ער זאגט ניין ס'דא צוויי וועגן, סיי דורך א sale, סיי דורך דעם וואס איך וויל transfer ן א קדושה ארבעט עס, מאי טעמא וואס איז זיין סיבה? ענטפערט די גמרא אזוי, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט כי יובל הוא קודש, די פסוק זאגט אונז יובל און קודש זיי האבן א שייכות, מה קודש בין דרך מקח בין דרך חילול, אזוי ווי ביי קודש איז דא צוויי וועגן פון אריבערפירן א קדושה פון איין זאך אריבער צום צווייטן, סיי איך קען עס מאכן דורך א sale, איך פארקויף עפעס, דאס איז איין וועג, אדער דרך חילול, איך קען transfer ן, איך זאג איך וויל נעמען די קדושה פון דא איך וויל עס אריבערפירן צו דא. אף שביעית, אזוי אויך ביי שמיטה, בין דרך מקח, בין דרך חילול, איז דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען דאס מאכן. און דאס איז אונזער מחלוקת דא. לערן איך די סמיכות הדברים, זאגט מיר די תורה וכי תמכרו ממכר ס'נאר דורכן sale קען איך עס מאכן? אדער ניין איך פארגלייך עס צו קודש, אזוי ביי קודש איז צוויי וועגן, איז ביי שמיטה האב איך אויך צוויי וועגן. פרעגט די גמרא ורבי יוחנן, האי וכי תמכרו ממכר מאי עביד ליה? רבי יוחנן, די תורה למעשה שטעלט דאך צו די שמיטה, די יובל צוזאמען וכי תמכרו. וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן? אויף דעם ענטפערט די גמרא, מיבעי ליה לכדרבי יוסי בר חנינא. ער האט א צווייטע לימוד ווי רבי יוסי בר חנינא זאגט אונז. דתניא אמר רבי יוסי בר חנינא, בוא וראה כמה קשה אבקה של שביעית. קוק אן ווי הארב, ווי שווער עס איז אבקה של שביעית. דו וואלסט קען מיינען, שמיטה, וואס איז די גאנצע געדאנק פון שמיטה? גיי נישט מאכן קיין מלאכות, גיי נישט אקערן, גיי נישט שניידן, פארקויפן, מאכן סחורה דערמיט, דאס איז א קליינע פרט אין דעם, ס'איז א קליינע detail, אבער דאס איז נישט קיין עק וועלט איך גיי עס יא מאכן. און אויף דעם זאגט ער ניין, קומט די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, אדם נושא ונותן בפירות שביעית, ער מיינט ער וויל זיך דא רייך מאכן ער גייט פארקויפן פירות שביעית, ער גייט יא האנדלן דערמיט. מידה כנגד מידה, לסוף מוכר את מטלטליו ואת כליו, צום סוף וועט ער צוענדיגן און וועט ווערן אזוי ארעם אז ער וועט אלעס מוזן פארקויפן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו, וסמוך ליה וכי תמכרו ממכר לעמיתך. וויל די תורה דיך אויסלערנען אז דו מיינסט ביסט א אויבער חכם, אה, פארקויפן גרויס, יא, מעג יא, מעג נישט, איך גיי פארקויפן, זאגט די תורה דו וועסט צוענדיגן וכי תמכרו, דו וועסט אלעס מוזן פארקויפן עס ווערן א גרויסע עני. זאגט די גמרא ורבי אלעזר האי קרא דרבי יוחנן מאי עביד ליה, רבי אלעזר וואס מאכסטו מיטן פסוק פון רבי אלעזר? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מיבעי ליה לכדתניא, די תורה זאגט אונז כי יובל הוא קודש, זאג איך דיר אזוי, מה קודש תופס את דמיו, אף שביעית תופס את דמיה. ביז יעצט זענען מיר אנגעקומען זאגן א גאנצע צייט, מיין אתרוג ווייס איך נישט פונקטליך וואס געשעט מיט אים, אבער מיין געלט דאס גייט ווערן קודש. און אויף דעם איז געווען די שאלה, דו האסט געמאכט דא א הנחה אז מיין געלט בכלל קען ווערן קודש. און אויף דעם זאגט ער ווער זאגט ס'איז דא אזא הנחה? ווער זאגט בכלל? אפשר די איינציגסטע זאך וואס קען אנהאבן א קדושה איז נאר דעם אתרוג אליין, די פרוכט אליינס. ווער זאגט אז א צווייטע זאך קען אויך בכלל באקומען א קדושת שביעית? דאס הייסט בשלמא לפי רבי יוחנן אז ער לערנט עס ארויס פון הקדש, הקדש ווייסט מען ס'גייט איבער צו אנדערע זאכן אויכעט, פאר דעם דארף מען נישט האבן דא עפעס א ראי' ווי ווייס איך בכלל, ווייל איך לערן עס פון הקדש, הקדש קען אריבערברענגען קדושה פון איין זאך צום צווייטן. מה שאין כן לפי דרבי אלעזר וואס דו לערנסט די גאנצע זאך נאר פון וכי תמכרו ממכר, וואס ביי א sale, ווער זאגט ביי א sale כאפט זיך אן די קדושה וואס איז געווען פריער? און אויף דעם זאגט ער, דאס זאגט אונז די תורה, כי יובל הוא קודש, זאלסטו וויסן ס'איז דא א שייכות צווישן די זאכן, מה קודש תופס את דמיו, אף שביעית תופס את דמיה. אזוי זאלסטו וויסן ביי שביעית איז אויך דא אזא געדאנק, א צווייטע זאך קען באקומען די קדושת שביעית. יעצט ווי אזוי ס'ארבעט, אויף דעם האבן שוין א מחלוקת. רבי אלעזר זאגט עס ארבעט נאר דורך א sale, און רבי יוחנן זאגט ניין ס'איז דא צוויי וועגן ווי דאס ארבעט. אבער די פאקט אז ס'ארבעט, זאגט רבי יוחנן, זאגט רבי אלעזר דאס לערן איך ארויס פון יובל הוא קודש. זאגט די גמרא יעצט אזוי, תניא כוותיה דרבי אלעזר, תניא כוותיה דרבי יוחנן. הייסט זיי האבן דא געבליבן מיט א מחלוקת. לכולי עלמא איז דא אזא מושג אז א צווייטע זאך זאל זיך אנכאפן א קדושה, און זיי האבן נאר געהאט א מחלוקת דורך וועלכע פעולה גייט דאס געשען. נאר דורך א sale זאגט רבי אליעזר, אדער רבי יוחנן זאגט ניין, סיי דורך א sale און סיי דורך transfer, דורך חילול. און אויף דעם זאגט די גמרא איך האב א ראיה צו רבי אליעזר, צו רבי אלעזר, אז זאלסטו וויסן ס'ארבעט נאר דורך א מקח, ותניא כוותיה דרבי יוחנן אז ס'ארבעט דורך צוויי וועגן. זאגט די גמרא אזוי, תניא כוותיה דרבי אלעזר, איך וועל דיר ברענגען א ראיה צו רבי אלעזר. די ברייתא זאגט אונז, שביעית תופסת את דמיה, שביעית קען אנכאפן אויף געלט אויכעט. דאס הייסט די קדושה דארף נישט בלייבן stuck נאר ביי די פרי אליינס, נאר וואס א צווייטע זאך קען אויך ווערן אנגעכאפט מיט קדושת שביעית, שנאמר כי יובל הוא קודש תהיה לכם, מה קודש תופס את דמיו, ואסור, אזוי ווי ביי קודש דא אזא מושג אז געלט קען אנכאפן א קדושה אויף דעם, ס'קען ווערן קודש, אף שביעית תופסת את דמיה, ואסורה און אויף איינמאל ווערט די געלט אסור. דאס הייסט די געדאנק אז א צווייטע זאך זאל ווערן קודש, דאס האבן מיר. ווי ווייס איך? כי יובל הוא קודש, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט. הייסט און יעצט טענה ווייטער זאגט די ברייתא, אי מה קודש תופס את דמיו ויוצא לחולין. ביי קודש נארמאל ווייסט מען אז איך האב א זאך וואס איז קודש, און איך גיי עס מחלל זיין אויף א צווייטע זאך, צו איך גיי דא מאכן א sale און איך גיי עס אריבערפירן צו א צווייטע זאך, וואס געשעט איז אז די ערשטע חפץ ווערט אויס קודש, און די צווייטע וואס איך האב געמאכט די sale דאס גייט ווערן קודש. און אויב אזוי קומט אויס דער ערשטער פארלירט די קדושה און איך בלייב נאר מיט איין זאך וואס האט א קדושה, איך האב געמאכט דעם sale, אויף איינמאל איז אריבערגעגאנגען די קדושה צו די צווייטע חפץ און די ערשטע חפץ איז מער נישט קודש. וואלט איך געמיינט אי מה קודש תופס דמיו ויוצא לחולין, אף שביעית תופסת את דמיה ויוצא לחולין, וואלט איך געמיינט ביי שמיטה די זעלבע זאך, אז די ארגינעלע פרוכט פון שמיטה, די מינוט וואס איך האב עס פארקויפט, לאמיר זאגן ביי אונזערע אתרוג, איך האב געקויפט דעם אתרוג, איך האב געגעבן געלט, וואלט איך געמיינט די אתרוג איז יעצט אויס קודש און די געלט ווערט יעצט קודש. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן תלמוד לומר תהיה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן תהיה קודש תהיה, בהווייתו תהא, די ארגינעלע חפץ פון שביעית בלייבט אייביג קדוש, ער פארלירט קיינמאל נישט זיין קדושה. דאס הייסט, איך האב דא אן אתרוג, ער איז קדוש מקדושת שביעית, בלייבט ער פאר אייביג הייליג. און די גמרא איז מסביר, הא כיצד, וואס מיין איך דא צו זאגן ער בלייבט פאר אייביג הייליג, לאמיר עס אויסשמועסן. לקח בפירות שביעית בשר. אז ער איז געקומען, האט ער גענומען זיין פירות שביעית וואס האבן אוודאי קדושה אויף דעם, און ער קויפט מיט דעם פלייש. אלו ואלו מתברין בשביעית, ביידע באקומען א קדושה, סיי די אתרוג לאמיר עס אנרופן, סיי די פלייש, ביידע האבן יעצט א קדושה שביעית אויף דעם, און סוף שמיטה ווען עס קומט די צייט אויף ביר דארף איך עס מבער זיין. איז ער געגאנגען ווייטער גענומען דאס פלייש, לקח בבשר דגים, האט ער גענומען דאס פלייש און געקויפט מיט דעם פיש. יצא בשר ונכנסו דגים, איז די פלייש ווערט אויס קודש, און די דגים ווערן קודש. לקח בדגים יין, קויפט ער מיט די דגים וויין, יצאו דגים ונכנס יין. לקח ביין שמן, האט ער גענומען מיטן וויין יעצט האט ער גענומען אויל, יצא יין ונכנס שמן. הא כיצד איז די ברייתא אונז מסביר, אחרון אחרון נכנס בשביעית, די לעצטע איז אייביג נכנסת בשביעית, ופרי עצמו אסור, אבער די פרי אליינס, דאס בלייבט אסור. זאגט מיר די ברייתא אזוי, די ארגינעלע חפץ, די ארגינעלע אתרוג ווי אונז איז געווען, דער בלייבט אייביג קודש. צו איך מאך יעצט א sale און איך גיי אים טוישן פאר א צווייטע זאך און דאס ווייטער ווייטער ווייטער, די לעצטע זאך מיט די ערשטע זאכן, זיי בלייבן אייביג קודש. און דאס וויל איך דיר זאגן. יעצט וואס האט עס מיט אונזער רב אלעזר? רב אלעזר האט דאך געזאגט עס ארבעט נאר מיט געלט. וויאזוי זע איך דאס? אז נישט דווקא געלט, איך מיין ס'ארבעט נאר מיט א מקח, מיט א sale, מיט א transaction דא. וואס זע איך פון דא? זאגט ער זייער פשוט, מדקתני לקח לקח, וויבאלד דו זעסט דאך די גאנצע מהלך פון די ברייתא, כ'האב גענומען מיטן פלייש האב איך גענומען וויין, פון די וויין האב איך גענומען פיש, פון דעם האב איך גענומען אויל, דאס הייסט א גאנצע לקח לקח כ'האב געקויפט כ'האב געקויפט געקויפט. פארוואס דארפסטו רעדן פון א לשון געקויפט? רעד פון כ'האב מחלל געווען. נאר די פאקט וואס דו רעדסט פון לקח, אלמא דרך מקח אין, דרך חילול לא. זעה איך קלאר אז די ברייתא האט פארשטאנען, די תנא פון די ברייתא האט פארשטאנען ווי רבי אלעזר, אז די איינציגסטע וועג וואס איך קען אריבערנעמען די קדושה, און נישט אז ס'גייט אוועק פון ארגינעלע פראדוקט, אבער שפעטער, צו פון די ערשטע אז די צווייטע זאל אויך ווערן קדוש, און שפעטער ווייטער ווייטער ווייטער, דאס ארבעט נאר מיט לקח ווען איך מאך עס דורך א sale, דורך מאכן דורך א transaction. דאס איז ממש וואס רבי אלעזר האט אונז געזאגט. מה שאין כן לפי רבי יוחנן, וואלט עס קען זיין סתם מיט חילול, איך וויל אריבערפירן פון א' צו ב'. דא זאגט ער ניין, ס'מוז זיין מיט לקח. איך מוז נעמען, איך מוז קויפן, איך מוז קויפן. זע איך אז דווקא מיט לקח, דווקא מיט קויפן ארבעט עס, און נישט דורך א צווייטן וועג, דאס איז ממש ווי רבי אלעזר האט אונז געזאגט. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבי יוחנן, איך האב אויך א ברייתא וואס גייט ווי רבי יוחנן, מען קען עס מאכן מיט צוויי וועגן, סיי דורך א sale, און סיי אויך דורך דעם וואס איך בין עס מחלל. זאגט ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, אחד שביעית, ואחד מעשר שני. א מענטש האט דא שביעית, א מענטש האט מעשר שני פאר זיך, זאגט אונז די ברייתא מתחללין, מען קען עס אריבערפירן על בהמה חיה ועוף, אויף א בהמה, אויף א חיה, אויף א עוף, בין חיין סיי צו לעבעדיג זענען זיי, בין שחוטין סיי צו זיי זענען געשאכטן, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. איך קען עס מחלל זיין, איך וויל נישט די קדושה זאל זיין אויף דעם, איך וויל עס אריבערפירן, ווארט צו מען קען צו די ערשטע ווערט פטור צו נישט, האבן געזען דא אין די ברייתא לכאורה אז נישט, אבער אזוי וויל ער טון, ער מיינט אז ער קען דאס טון, זאגט אונז די ברייתא מתחללין. בין חיין, בין שחוטין. גייט נישט אן ווי די פלייש זעט אויס, צו ס'איז לעבעדיג צו נישט קען איך עס טון, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר, וחכמים אומרים, על שחוטין מתחללין, אויף געשאכטענע פלייש קען זיך עס מתחלל זיין, על חיין אין מתחללין, אבער אויף לעבעדיג קען איך עס נישט מחלל זיין, פארוואס גזירה שמא יגדל מהן עדרים? איך האב מורא דאס גייט מאכן א גאנצע zoo. ס'איז דא דא א חיוב צו גיין מבער זיין, סיי ביי מעשר שני איז דא דער חיוב, סיי ביי מס ביי ביי שמיטה איז דא דער חיוב אז מ'דארף עס גיין מבער זיין. איז פאר דעם דו גייסט דא אויפבויען א גאנצע zoo פון די סארט מעשר אדער פון שמיטה, עסטו האבן א פראבלעם, עסט נישט מבער זיין שפעטער. און פאר דעם זאגט ער, אויף חיין קען איך נישט, אויף מתים דאס קען איך יא. אבער על כל פנים וואס מ'זעט דא פון אונז, איז די גאנצע זאך די לשון איז געווען מחללין מתחללין מתחללין. דאס איז דאך ממש ווי טאקע רבי יוחנן האט געזאגט אז ס'איז דא אזא מושג, איך קען עס טרענספערן מיט א חילול. און גראדע זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבא זאגט רבא, מחלוקת בזכרים. די מחלוקת וואס מ'האט דא געהאט און רבי מאיר זאגט, קענסט עס אפילו פודה זיין אויף לעבעדיגע, דאס איז דווקא בזכרים. וואס דארטן איז רבי מאיר מתיר. פארוואס פאר ווען זכרים זאל ארויסקומען א גאנצע zoo, דאס בין איך נישט חושד. איי אטו נקבות? okay, וועגן דעם זאגט איך דארף נישט מורא האבן דערפון. אבער ביי נקבות דברי הכל על שחוטין מתחללין על חיין אין מתחללין. ביי נקבות, דא איז זיכער אויסקומען א zoo, איז אפילו איז ר' מאיר אויכעט מסכים אז מען קען דאס נישט טון ווייל גזירה שמא יגדל מהן עדרים. איז ווי די גמרא שטייט יעצט. על כל פנים ווייס איך איז דא א מחלוקת צווישן ר' אלעזר מיט ר' יוחנן. איז דא צוויי וועגן אדער נאר דא איין וועג וואס איך קען טון אז די צווייטע זאך זאל אויך ווערן קודש? לפי רבי אלעזר איז דא איין וועג, דורך דעם וואס איך מאך א sale. לפי רבי יוחנן דא צוויי וועגן, סיי דורכן sale, און סיי דורכן מחלל זיין אריבערפירן פון איינעם אריבער צום צווייטן.